Yehón woktó ibát hás gorí fuain bicí golot rastat zargói. Índilla goloti rastat zogónor zoriya guñça koum asté asté borbad ói zagói. Goloti rastat zade honó goloti hássa goríle, golot bafa bafile. Ar hodúnor hássa ek koume kobul goille ar koumot golot buzé. Golot rastar bútore óiye dé sur gorón, guccá gorón, maramari gorón, misá hotá hoón, ar zonoré zulumi gorón, ar nacá gorón, íinoré bisá kina gorón, dhoóñr dhoóñr jurum ókkol gorón. Juan fuain hóraf ói zagói dé boóut dhílla wazar zoriya, íntu óiye dé fuaindóre bála fonná noforáile, hóraf fuaindor fúañti biríle, bec azadi dile, bec boóitaile honó ham sára, ar zonor jinísolla lalsí goríle, ar ze fuawá hóraf zagat dhoóñr ó, bec adoror zoriya, bec thiañ fucár íntu mahárum óile. Muckil yían hótom goitté foóila cúrut góror femili uzu ówa foribóu. Baade iskulot fuaindóre hon rasta bái zaa foribóu yían zanai diya foribóu. Teknoloji zedún asé, íinot boóut dhoilla purugaram loi dahá foribóu golot rastar notija ki óibo dé. Ar hóraf fuaindottú dure táka foribóu. Honó maramari geim ókkol bec kéla dé óile homa féla foribóu. Fuaindór jawanor woktó bicí hótorat dé dhoróla. Ze juwan fuawá aijja goloti rasta cúru goríbou, é fuawá aiyédde háilla dhoóñr kiriminal ói zaboi. Beçaindi beçaindor uore maradóra goré dé wajá ki? É wajá yían zanibólla añárar aiyédde vidiyólla entezarot táikko.